Selam. How are you? Sorry, can you hold on a second? Sizi duymuyor sanırım. Ha, o zaman selam veriyor. Nasılsınız diyor ders. He's asking me how are you? He's saying how are you? I think we can't hear him at the moment, but he's saying how are you? I'm doing fine, thank you very much. Evet. Evet. What's your name? What's your name? Samuel Sokol. I'm a reporter in Israel for several small papers in New York, including the Algemeiner Journal, Ami Magazine, the Jewish Times. Adı Samuel Sokol. Birçok gazete için yazıyor. New York'takiler için de yazıyor. İşte Jewish Times. Güzel. Şimdi soruyu bir daha kısaca bana tekrar et. Can you please repeat the question? I asked regarding his efforts at religious dialogue. For instance, when he's been inviting Israeli rabbis to come to Turkey. Does he believe that opening up a religious dialogue can have a political impact? Dinler arası diyalog konusunda bu konudaki çalışmalarından, çabalarından bahsedebilir mi? Acaba bu konuda bir etki yapabilir mi? Ne düşünüyor? Dinler arası diyalog diye bir konu yok. Zaten herkes Hristiyan olsun, Musevi olsun, Müslüman olsun, birbirlerinin bağlantı halinde olmak durumundadır. Yani dinin emridir bu, Kur'an'ın emridir. Yani bu sonradan keşfedilmiş bir şey değil. Bunu Kur'an bize emrediyor. Onlarla en güzel şekilde konuş diyor Allah. Tabii ki bağlantı halinde olacağız. Yemeğinize gideceğiz. Siz bizim yemeğimize geleceksiniz. Kur'an'ın emri bu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sürekli ehli kitapla iç içeydi. Onlara şefkat gösterirdi. Efendim, dolayısıyla karşılıklı konuşmak, karşılıklı bağlantı zaten hem Tevrat'ta hem Kur'an'da olan Allah'ın hükmüdür. Mesela önümüzdeki günlerde birçok ünlü, tanınmış haham gelecek buraya ziyaretimize. En güzel şekilde ağırlayacağız. Daha önce de gelmişlerdi, konuşmuştuk, ağırlamıştık. Evet, Sayın Başaham'ı, Sayın İçişleri Bakanı'nı da davet ettim. İnşallah şeref verirler. Onlar da düşünüyorlar ziyaret etmeyi. Onur duyarız. İnşallah. Can you tell me a little bit about your connection to the regime, to the current government? There are reports, there are those who say that you're not connected, there are reports that say you're a major supporter. If you are connected to the current government, how do they look on your efforts to maintain your connection with Israel, even during this time of diplomatic freeze between the two countries? Diyorlar ki şu anki hükümetle bağlantınız nasıl? Bazıları diyorlar ki sizin bir bağlantınız yok ama çok destekliyorsanız, desteklediğinizi söylüyorlar. Eğer bağlantınız varsa sizi nasıl görüyorlar? Özellikle İsrail'le gerilimde bir durumun olduğu bu dönemde İsrail'i destekliyorsunuz. Nasıl görüyorlar? Ben İsrail'i desteklediğimiz için birçok yobaz takımı, birçok aptal bana kinleniyor. Ama iftihar ederim. Ben delikanlıyım, öyle şeylerden etkilenmem. Hakkı savunurum, doğru bildiğimi yaparım. Evet. Millet ne diyor, insanlar ne diyor, işte ayıp olur, dengeleri güderim. Benim öyle bir derdim yok. Evet, hak olan, güzel olan, doğru olan ne varsa, ölüm pahasına olursa yaparım. Nerede adaletsizlik varsa Allah için sevgiyle, şefkatle, ilimle, bilimle karşı korum. Israeli politicians and religious figures. Israelis, people here in Israel look at you as one of the last, in their view, one of the last sane people in Turkey for your efforts. How have you managed to cultivate your Israeli ties? İsrail'li politikacılarla ve dini figürler, insanlarla, kişilerle, şahsiyetlerle ilişkilerinizi nasıl geliştirdiniz? Buradakiler, çoğu insan size bu çabalarınızdan dolayı Türkiye'de kalan son aklı başında insan olarak görüyor. Türkiye halkının hepsi çok
sevecen, tatlıdır, güzel huyludur, misafirperverdir, merhametlidir. Onu Osmanlı döneminde de gösterdik. İspanya'dan Musevi kardeşlerimizi aldık getirdik burada. En güzel yerde, en güzel şehirde ağırladık. Arada hiçbir şey geçmedi. Aynı Osmanlı'nın evlatlarıyız. Aynı huyumuz, aynı kişiliğimiz devam ediyor. Gönlünüz rahat olsun. Hatta bakın bir örnek vereyim. Yani bu çok net örnektir. Efendim, füze kalkanı çalışması var biliyorsunuz Malatya'da. Malatya'nın Kürecik ilçesine kuruluyor bu füze kalkanı. Türkiye'yi korumak amaçlı. Ama birinci dereceden de bölgeyi korumak amaçlıdır. Ve dolayısıyla İsrail'i korumak amaçlıdır. Yani çok çok ağırlıklı olarak İsrail'i korumak amaçlıdır. Çünkü bir nükleer saldırı durumunda füzelerin engelleneceği yer yine Türkiye'nin üstünde olan bölgedir. Suriye'nin ve Irak'ın üstünde olduğu bölgedir. Yani füzenin parçalanacağı bölge burasıdır. Bu inanılmaz bir fedakarlıktır. İnanılmaz bir delikanlılıktır. Bakın başka insanların korunması için, İsrail'in korunması için çok fedakarane bir tavırdır bu. Daha füze havadayken yakalanacak sistemi Türkiye kendi topraklarında kurduruyor. Ve burada da asıl amaç birinci dereceden ben açıkça söyleyeyim İsrail'dir. Yani İsrail'in korunmasıdır. Ve İran'ın yapacağı muhtemel saldırıya karşıdır. Bak bunu da açıkça söyleyeyim. Ben kapalı konuşmam. Ben böyle lafı evirip çevirmem. Çok net konuşuyorum. Başka yönden gelecek bir saldırıya göre değildir. Yani özellikle İran'dır. Çünkü Kuzey Kore çok uzak zaten Kuzey Kore. Asıl amaç değildir. İran amaçtır. Ve asıl da korunacak yer de İsrail'dir. Çünkü İran başka bir ülke için şu an bir tehdit yönü düşünülemiyor. Ama yine de olabilir gibisinden düşünülüyorsa o gözle de baktığımızda muhtemel bir füze saldırısında füzenin havada karşılanacağı yer Türkiye ve İran topraklarıdır. Irak ve Suriye topraklarıdır ve İsrail topraklarına füzenin düşmesini engelleyecek bir sistemdir. Bunun üstüne daha delil olur mu? Ben daha ne söyleyeyim yani? Turkey has recently, at least in the eyes of Israelis, been acting a little bit aggressive with its threats against Cyprus, the agreement with the Iranians to attack targets in Iraqi Kurdistan, and its statements indicating that it wishes to send naval warships to the eastern Mediterranean. Is there any effort from friends of Israel, like Mr. Oktar, in Turkey to try to restrain Mr. Erdogan's policies, which are, in the eyes of Israelis at least, the cause of the breakdown in relations? Türkiye son zamanlarda agresif bir politika izlemeye başladı. Mesela Kıbrıs'a karşı olan Kıbrıs konusundaki tavrı, İran'la anlaşması, Irak'taki Kürdistan bölgelerine, hedeflere vurma konusunda, ayrıca Doğu Akdeniz'e savaş gemileri yollaması, Sayın Oktar gibi İsrail'in arkadaşları, Türkiye'deki İsrail dostları, Erdoğan'ın bu politikalarını sınırlamak yönünde herhangi bir çabada bulunuyor mu? Ben şunu söyleyeyim. Bunlar, yani bu tip agresif gibi görünen şeyler yani pratikte uygulanacak şeyler değildir. Ama PKK'ya karşı Türkiye'nin kendini savunması zaten hakkı, çünkü psikopat bir örgüt PKK. Ateist, dinsiz, Allahsız, kitapsız bir örgüt. Terörist bir örgüt. Kan dökücü bir örgüt. Mazlumları devlet tabii ki koruyacak. Yani nefsi savunma yapıyor devlet.
citizens. Ama onun dışındaki self-defense. her türlü söz, But her türlü any other faaliyet act other than that, pratiğe yönelik değildir. Yani will not be pratik put olarak into yani Türkiye hiçbir şekilde ne practice. savaşa girer, Turkey will ne not kan döker, engage in a war, ne de olay çıkartır. Yani will not cause any fight. ne millet buna müsaade eder, The ne nation, hükümet müsaade the eder, ne Turkish ordu people müsaade won't eder. allow that. Böyle The bir olay army olmaz. won't allow that. Don't worry, that won't happen. Okay. What do you believe can be done to fix relations between Turkey and Israel? What concrete steps could be taken to mend the rift? İsrail ile Türkiye'nin ilişkisini düzeltmek için ne gibi somut adımlar atılabilir sizce? İşte ziyaretleri artıralım. We should increase the number of visits. Evet. Şimdi o yüksek dereceli hahamlar gelecek. For Onlarla example, basın those head toplantısı rabbis yaparız. will come here. We'll hold a press conference with Efendim, them. yine İçişleri Bakanı'nı bekliyoruz. We are expecting Başaham your Efendi'yi Interior bekliyoruz. Affairs Minister, Mr. Head Yani Rabbi. böyle dostane, So it arkadaşça will be a sohbetler, very bu tip friendly diyaloglar environment. Such dialogues, such çözücü oluyor. connections Zaten dikkat will etseniz help. hemen bunun You etkisini can görmeye see that başladık. we've started seeing the effects of these relationships. Evet, these süratle contacts. etkisini gördünüz. This Bunun is giving its neticesini results, showing its bugünlerde results almaya very başladık. quickly. We've started reaping Sizleri the takip fruits of ediyorsanız it, bu and açıkça if you görülüyor. follow, Başbakanın if you son observe, açıklamasını da you can see. gördünüz. And Son you derece saw the şefkatli, latest statement of Prime savaşa Minister. karşı He is olan, very compassionate. kan He dökmeye says he is karşı against olan, war. He is barışçıl against bir blood. mesaj verdi. He gave a very Demek ki peaceful güzel message. netice So alıyormuşuz. good results are coming. Right. Erdogan made a statement recently claiming that Israel has killed hundreds of thousands of Palestinians, to which Prime Minister Netanyahu has responded in a very harsh way regarding his views on the Turkish leadership. What do you believe is the motivation for Erdogan? What does he gain, maybe face in the Arab world or increased stature? What does he gain by going after Israel in this manner? Erdoğan yakın zamanda dedi ki İsrail yüz binlerce Filistinliyi öldürdü. Netanyahu da buna çok sert bir cevap verdi. Sizce Erdoğan'ın İsrail'e bu şekilde sert yaklaşmasının ardındaki neden ne olabilir? Canım, İsrail'in Filistinlileri öldürdüğü doğru yani. Bu Israel açık, really net olan killed bir şey. the Palestinians. That's true. Filistin'in de onlara And the füze attı, Palestinians oradaki really insanları launched öldürdü, attack on intihar bombacıları them. oldu, oradaki Really killed kadınları, çocukları Israeli öldürdüğü people, doğru. innocent Bu ikisi people de with doğru. suicide bombers. That's Biz bu facts. ikisinin de olmaması We için don't gayret want ediyoruz. killings on Kanı both ortadan sides. kaldırmak, We want to barışı tesis eliminate blood. etmek, We want to establish sevgiyi peace. tesis We etmek. want to establish love Çünkü bir taraf between the two Hazreti İsmail'in countries. evlatları, Because one side bir is the taraf sons of Prophet Hazreti Ishmael, and the İsrail'in other side evlatları. is the sons of Prophet Israel. Birbirini They kucaklaştırıp, should kardeş embrace edip, each other. We want o bölgede them to be uçsuz brothers and bucaksız sisters. bölgede It's a huge land. It's bayram a vast havasında, land. neşe We just içinde, want them sevinç to live içinde peacefully, yaşamak için joyfully. gayret ediyoruz. That's what we are Bunu making yapacak efforts olan for. da And the Şiloh'tur. person that will do it Kral is Shiloh, Mesih'tir. King Yani Messiah. Muhammed In Mehdi'dir. other Başka words, yapacak kimse Muhammed de yok. Mehdi. No one else will do it. Biz de Mehdi öncüsüyüz. And Ben as Mehdi the talebesiyim. I'm a Yani student of Mehdi. Kral I'm the Mesih'in vanguard of talebesiyim. Mehdi. I'm the student of King Moshiach. Onun için Allah rızası için So for Allah's bu pleasure, faaliyet içindeyiz, bu gayretler we are içindeyiz. doing all these. We are making these efforts. Okay. What type of relationship, if any, do you have with the Jewish community in Turkey? Are you in touch with the Chief Rabbi? Do you have any sort of relationship with the Jews of Istanbul? Türkiye'deki Yahudi cemaatiyle ne tarz bir ilişkiniz var? Mesela baş hahamla görüşüyor musunuz? İstanbul'daki Yahudilerle nasıl bir bağlantınız var? Ya işin doğrusu The truth is, has Yahudiler, the real samimi Jewish Yahudiler, people, dindar sincere Yahudiler Jewish people, the İsrail'dedir. religious Jewish people are in Israel. Türkiye'deki actually. Yahudileri ben The Jewish people in hepsini Turkey, tenzih ederim ama bir not kısmı all of them, but dindar some olarak of them, they görmüyorum. are Yani not very dindar religious. değiller. They are not very Ne derler loyal bana? to their religion. İşte hani dinden uzak. They Çünkü are not Başaham kendisi söyledi practicing their zaten. own religion. The Chief Rabbi in Yani Turkey said that. Türkiye'deki Başaham söyledi. Dinle alakaları yok. Chief dedi. Rabbi in Turkey Yahut bir said that kısmı. many Jewish people in Epey bir Turkey bölüm don't dinle alakası practice yok their dedi. religion. Ben dindar Musevileri esas But I muhatap alırım. focus on the Onlarla asıl religious bağlantım Jewish oluyor. people. That's Dindar who olmayan bir I'm in kişiyle ben ne contact with. konuşayım? Why would I talk to
There would be nothing that I Kral would Mesih'ten say to a bahsetsem person kimden that is not bahsediyorsun diyecek. religious. Because if I talk about King Kur'an'dan Messiah, he will bahsetsem, say, what are you Tevrat'tan talking about? bahsetsem, If sen I neden talk about bahsediyorsun Quran and diyecek. Torah, he will tell me, what are you Bir talking bağlantı about? noktası bulamayız. Çok So zor. we won't be Ama able tabii to insani bir connect with them. bağlantımız But of olabilir. course we have human Sohbet edebiliriz. we have Arkadaşça relationships, konuşmalarımız we can be olabilir. friends. There's İyi no olmaları için gayret fellow ederim. human beings. Tebliğ I will yaparım. make an effort so Ama that they will benim be asıl comforted. I muhatabım will preach the message dindar of Islam to them. But Musevilerdir. Mesela the Başa Jewish, the Hanımefendi'yi religious seviyorum. Jewish people is the Oradaki people dindar that I hanımları focus on. For seviyorum. example, Geniş I bir love the Chief Rabbi. dindar I çevrem love var the İsrail'de. religious Jewish people. I Müslüman know a lot of kardeşlerimizden de people geniş in çevrem var. Israel, and I know Hristiyanlardan a geniş lot of çevrem var. people, Hepsini çok Muslims and seviyorum. Christians in Israel, and I love them all. Right. Last year, there were reports that you invited Rabbi Yoel Schwartz from Jerusalem to come to Turkey to meet with a representative of Iranian President Ahmadinejad. As far as I know, Rabbi Schwartz didn't come to Turkey in the end, but you intended to try to mend the rift between Iran and Israel, according to reports, by showing that the Israelis are more religious than the Iranians had thought. Can you tell me a little bit about your efforts at reconciliation between the Iranians and the Israelis, and about your relationship to, if any, to the Iranians? Geçen sene Haham Yoel Schwartz'u İstanbul'a davet ettiğiniz ve Ahmadinejad'ın temsilcisiyle buluşmak istediğiniz yönünde duyumlar almıştık. Doğru. İran'la İsrail'in ilişkilerini düzeltmek istiyorsunuz. Bu konuda ne yapmak istiyorsunuz? Dediniz ki geçen sene İsrailliler aslında İranlıların düşündüğünden daha dindar. Peki İran ve İsrail arasındaki ilişkiyi düzeltmek için herhangi bir çabanız var mı? Bir şey yapabilir misiniz bu konuda? Şimdi İran'da bir kere ben First of all, asıl konunun üstünde duruyorum. I'm Yani focusing on hayalet the most Mehdi inançları important var. thing about Iran. They have Yani a faith in a ghost Mehdi'nin Mehdi. görüntü olarak ortaya They believe çıkabileceği that yahut Mehdi ses olarak will be a gelebileceği, ghost, that he can insan gibi appear as an görünebileceği ve image, or he birçok can yüzlerce, come milyonlarca as a yerde bir voice, de and that he can görünebileceği appear in millions of different inançları var. places at one second. Bu tabii çok They büyük bir of course tehlike. have this faith, and of course Adamın there's a biri huge çıkar danger. der ki For arkadaş example, bana one Mehdi psychopath göründü. can come up and say that I saw Mehdi. Git falanca ülkeyi And yerle told bir me et to dedi. kill that people or to yapacağız? destroy that country. What are we going to do that if a crazy Anormal bir person durum. comes up like that? Bu That's yanlış very inancı abnormal. düzeltmek için şu an I'm gayret trying to ediyoruz. fix Bu that yanlış wrong inanç idea of düzeldiğinde theirs. When they have konu bitti demektir. that wrong idea of theirs fixed, everything will be solved. Mehdi'nin zuhuru Mehdi's bu olayla appearance olacaktır. will be Kral seen Mesih'in when that zuhuru happens. bu olayla King olacaktır. Moshiach will Yani bu appear when that yanlış, happens. That wrong sahte Mehdi faith, inancının ortadan kalkmasıyla olacaktır. that ghost faith, İran'ın en büyük hatası budur. that ghost Mehdi faith will be Çünkü removed. That's the biggest ışık mistake şeklinde bana of göründü Iran, diyor. because they say I saw Mehdi Görüntü in olarak bana the light göründü of diyor. form, or as an Yüzünü image, gördüm or I diyor. saw his face on. Bu I saw his face. şizofreni de olur. This is a Paranoya da olur. schizophrenic Adamı thing. This is a psychopathic thing. tedaviye aldığında söyler. For Bana example, görüntü olarak oluştu der. Bu büyük bir People in tehlikedir. the Buna asylums karşı keep saying eğitim such things. veriyoruz. This is a huge danger. We are focusing on that. We are trying to fix that. Bu konudaki Tevrat Please ayetlerini find okusana the Mehdi passages ile from ilgili. Torah about Biraz bilgi Mehdi. verelim. Sonra da hadislerden de bilgi verelim. Please find the passages from Torah about Mehdi, and then we'll find the hadiths about it. It wasn't for you. Evet, biraz It oku. wasn't for you. Son of David, Hazret Mehdi, peace be upon him. Okay. Biraz So- Tevrat hakkında bilgi verelim. I would Bunda- like to read you bulunsun, some evet. from Torah. Evet. Okay. Hazret Mehdi, peace be upon him, in the Torah. Son of David, Hazret Mehdi, peace be upon him, like the prophet Solomon, peace be upon him, reigned only over his coach. Talmud Sanhedrin 20b. And he will be called Wonderful Counselor. Isaiah 9-6. Hazret Mehdi, Moshiach, peace be upon him, will not come, unless they will renounce their hope to be redeemed. Talmud Sanhedrin 97a. Your eyes will see the king, Hazret Mehdi, peace be upon him, in his beauty. Isaiah 32-17. You are the most handsome of the sons of men. Grace is poured upon your lips. Psalms 45-2. O mighty one, Hazret Mehdi, peace be upon him, King Moshiach, clothe yourself with splendor and majesty. Psalms 45-3. Let your sharp arrows pierce the hearts of the king's enemies. Hazret Mehdi, peace be upon him, words are so wise and effective that he will make the irreligious ideologies ineffective.
Let the nations fall beneath your feet. All the people will be subjected to Hazret Mehdi, peace be upon him. Şimdi biraz da hadislerden oku. Mehdi ile ilgili. Peygamberimizin hadislerinden oku. Yani barışı getireceği, kardeşliği getireceği, kan dökmeyi durduracağı ile ilgili hükümleri. Ve o devirdeyiz. Onu bilmeler açısından bu önemli bilgi. Evet. Hazret Mehdi, peace be upon him, will shed not one drop of blood and will not awaken the sleeper. Yani Kral Mesih diye arada vurgula ki bağlantı kurulsun. Mehdi Evet. is the Hazret King Mehdi Messiah. is King Moshiach. Hazret Mehdi, peace be upon him, is someone who avoids war. A man of peace. Hazret Mehdi, peace be upon him, King Moshiach, will cause the moral values of the Quran to rule the world through love, not through war. The fact that Hazret Mehdi, peace be upon him, King Moshiach, will bring about the rule of the moral values of the deen, the religion of Islam, through peace and love, which represents one of his main distinguishing features, is described as follows in the hadith. People will seek refuge in Hazret Mehdi, peace be upon him, as honeybees cluster around their sovereign. He will fill the world that once was full of cruelty with justice. His justice will be as such that he will not wake a sleeping person, not even one drop of blood is shed. The earth will return to age of happiness. Al-Kalbir al-Muhtasar fi alametil Mehdi il-Muhtazar. The other hadith. Hazret Mehdi, peace be upon him, will follow the way of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. He will not wake up the sleeping person, or no blood will be shed. Portents of doomsday. The other hadith. In the time of Hazret Mehdi, peace be upon him, King Moshiach, no one will be woken up from their sleep or have a bleeding nose. Al-Kalbil Muhtasar fi alametil Mehdi'l Muntazar. Şimdilik bu kadar yeter. Okay, Devam this is edelim. enough for now. Let's continue with our interview. Evet, röportaja devam Yes, we edebiliriz. can continue with the interview. Okay. Evet. There are reports that I read that before you became an advocate for religious dialogue, before you became an advocate for the Israeli and the Jewish cause in Turkey, you had initially written a book regarding the Jews and the Freemasons and their role in controlling world affairs. Is that true? And if so, what brought about the change from writing a book like that to becoming an advocate for the Israeli cause? Duyduğuma göre dinler arası diyaloğu savunmadan önce ve İsrail ve Filistin arasında barışı savunmadan önce Yahudiler ve Masonlar hakkında onların dünya ilişkilerini, dünyadaki düzeni yönettiğine dair açıklamalar yapıyormuşsunuz. Eğer bu doğruysa değişikliğe neden olan nedir? Dünyayı Allah yönetiyor. Yahudi Masonlar Allahsızları vardır, dinsiz vardır. Masonların da dinsizliği, imansızlığı vardır. Onlar Deccal komitesidir. Hristiyanların da dinsizleri onların içindedir. Müslümanın dinsizliği de onun içindedir. Onlar Deccal komitesidir, yani anti-Mesih olanlar, anti-Krist olanlar. Şu an Mehdi'ye onlara karşı mücadele veriyor. Samimi Museviler, dindar Museviler, dindar Müslümanlar, dindar Hristiyanlar ittifak edip bu Allahsız, kitapsız Deccal ordusuna karşı sevgiyle, ilimle, bilimle, akılla mücadele veriyor. Ateist, dinsiz Yahudiler oradaki Musevi kardeşlerimize kan kusturuyor İsrail'de. Biz bundan haberdarız. Okay. Interesting. İlginç. Can you tell me a little more about the current situation in Turkey? Do you believe that Erdogan has wide support, and do you believe you have a chance of, Sen de dinle I guess, turning things around to your reportedly moderate brand of Islamism? Şu anda Türkiye'deki mevcut durum hakkında ne düşünüyorsunuz? Erdoğan'ın büyük bir kitle desteği var mı? Ve daha ılımlı bir politikaya dönme
olasılığı nedir? Türk halkının görüşü önemlidir. What Türk does halkının the government tamamı think? All the sevgi Turkish doludur, people are full merhametli, of love, şefkatli they ve are güzel compassionate, huyludur. merciful, they have good AK moral Partililer de values. son derece And candan, the AKP members, sevecendirler. they are also good people. Hükümetin içindeki insanlar da Within the government, güzel of huyludurlar. course, they are nice people. Ama bazen But of course, Tayyip sometimes Bey bazen sert bir üslup Mr. Erdoğan kullanır gets a ama little bit kalbi excited yumuşaktır. and he sounds aggressive. But Yani actually he has a good merhametli bir heart. insandır, He's a şefkatlidir, compassionate çocukları person. sever, He loves the yaşlıları kids, sever, he loves the insanları sever. elderly, he loves the people. Kandan nefret eder. He Bugünkü hates demecine dikkat etmediniz. Read the Bugün statement he made bu today, I think. demeciyle zaten With benim his current anlattıklarımı, statement, he Mehdiyet'in confirmed anlatımını what I've çok been güzel vurguladı. saying. Sen okumuştun What ya, onu Mehdi has söylesene been demecini. saying. You read it, just Bakın bugünkü demecini vereyim size, let me oradan tell you anlayın. what he said today, and then you'll understand. He's a compassionate person. He had a conversation with CNN International, and he said that he wants peace. He wants not war, and we are thirsty to peace, and we are fed up of wars, and trillions of dollars are going to the wars. So we don't want that. Also, he said that in Iran, we have. Yani İran'dan bir saldırı gelirse cevabını veririz diyor ama yapmazlarsa bir şey olmaz diyor özetle. Evet. Okay. I would also like just to ask, my final question would be regarding his idea about a Turkish Islamic Union. I've seen that idea in several articles about Mr. Oktar. What exactly is he referring to when he says a Turkish Islamic Union? Is this a form of neo-Ottomanism or a desire to see a resurgent Ottoman Empire? What is he specifically referring to? What does he desire? Türk İslam Birliği'nden bahsettiğini duydum. Sayın Adnan Oktar'ın bu konudaki birçok makalesine rastladım. İslam Birliği derken acaba yeni bir Osmanlı Devleti'nden mi bahsediyor? Bunu tam olarak açıklayabilir mi? Osmanlı'ya bazı noktalarda benziyor ama It will be similar Osmanlı'yla to hiç the Ottoman alakası yok. Empire in some ways, but it's got nothing to do with the Ottoman Empire. Çünkü burada Because here devletler bağımsız devletler. the states will be Cumhuriyetler tarzında. independent, the republics, there will be republics. Sadece sevgi, It barış, will be a bond kardeşlik of konusunda brotherhood, love, bir friendship, birlik peace. var. That's the union. Teröre ve anarşiye karşı It birlik will var. be against terrorism Ekonomik and destek anarchy. birliği var. It's a union of economical support, Birbirlerini brotherhood, koruyup peace. kollama It's a birliği var. union where the countries will support each other, Ve protect each other. herkese eşit And it mesafeli will, olmak. Hristiyanlara da, there will be Musevilere de, equal Müslümanlara treatment da. to everyone, to Christians, Jews and Muslims. Yani Türk İslam Birliği'nin ana modeli budur. That's the main idea of the Turkish Bu Islamic Union. Mehdiyet'in modelidir. This is the model of the Kral Mehdi system. Mesih'in This is the modelidir. model of the King Moshiach. Tevrat'ta anlatılan, This is hadislerde anlatılan budur. what is explained in the Torah and the Hadiths. Hazreti Mehdi, Hazreti Mehdi Hazreti Süleyman gibi, will be like Salomon Prophet gibi, Solomon. King Salomon gibi He is like King Solomon. dünyaya hükmedecek. He will rule Her the yeri world barış just like kaplayacak, him. He will bring kardeşlik peace all kaplayacak, around the world. Brotherhood, kurtla peace kuzu aynı will yerde come. yaşayacak, The wolves kavga and the bitecek, sheep will silahlar be yok side by olacak. side. The fights will end. The weapons will be eliminated. Biraz onunla ilgili hadisler okusana. Read the Hadiths about it Tevrat hükümlerinde oku. and also the passages from Torah. First, I'll read the hadiths about this. Justice during the time of Hazret Mehdi alayhi salam. Earth will be filled with equity and justice, just as it was previously filled with oppression and tyranny. From Ebu Davud. There will be no injustice or oppression under his Hazret Mehdi Moshiach's rule, Ad-Dani. And Hazret Mehdi alayhi salam, Moshiach, will rule with equity and justice. The Lord of believers, sallallahu alayhi ve sellem, says, the Imam, Hazret Mehdi Moshiach, will better know what is true and what is false. He will do away with false laws. He, Hazret Mehdi Moshiach, will prevent dangers and neutralize your unjust rulers and will cleanse the world of those who are not honest. He will act with equity and build a merciful scale of justice among you. If you wait, you will be rewarded and you will realize that it's definitely the one who will savage your rights and take the revenge for the injustice inflicted upon you. I swear by the name of Allah, that Allah is the truly devout and those who do good. And also from the Torah, Tevrat'tan. Evet, devam et. Tevrat. Hadis okudun, şimdi Tevrat'tan devam Evet. ediyorsun. Tamam, doğru, evet. Yani barış ve kardeşlik olacağı değil mi? Now, Adaletli. she Evet, adalet, will evet. read the passages from Torah.
Şimdi savaşlara son gelmesi. Evet. That the wars will come to an end. From the Torah, I'll take away the chariots, and the battle bow will be broken. He, King Messiah, will proclaim peace to the nations. From Zechariah 9-10. Burn down the weapons, up the small and the large shields, the bow and arrows, the war clubs and spears. They will use them for fuel, declares the sovereign Lord. From Ezekiel 39-9-10. And as the climate of the peace and security from Torah, the wolf will live with the lamb, the leopard will lie down with the goat, and the calf and the lion and the yearling together, and the little child will lead them. The infant will play near the hole of the cobra, and the young child put his hand into the viper's nest. They will neither harm nor destroy. From Isaiah 11-6-9. The fruit of righteousness will be peace. The effect of righteousness will be quietness, and the confidence forever. My people will live in peaceful dwelling places, in secure homes, in undisturbed places of rest. Isaiah 32-16-18. In that time, King Messiah's area, there will be neither famine nor war, neither envy nor strife. All good things will be bestowed in abundance, and all delicacies will be accessible like dust. Mamoindes, Mishnah Torah, Law of Kings 12-5. In last days, He, the Lord, will settle the disputes for many people. Nation will not take a sword against nation, nor will they train war anymore. Every man will sit under on his vine and under on his fig tree, and no one will make them afraid. Micah 4-1-4. People will live in happiness and joy. Gladness and joy will overtake them, and sorrow and sighing will flee away. Isaiah 51-11. Then will the eyes of the blind be opened, and the ears of the deaf unstopped. Then will the lamb leap like a deer, and the mute tongue shoot for joy. Isaiah 35-5-6. And King Messiah will establish world peace. King Messiah shall speak peace unto the nations. Zechariah 9-10. In time of King Messiah, battles and war will cease. They will not lift a sword nation against nation. Mamoindes. He'll redeem their soul from oppression and violence, and precious will be blood in his sight. Psalm 72-14. For he will deliver needy who cry out, the afflicted who have no one to help. Psalm 72-12. He will have a pity on poor and needy, and the souls of the needy will save. Psalm 72-13. A bruised reed shall he not break, and the dimly burning wick shall not quench. Isaiah 42-3. The sovereign Lord will wipe away tears from all faces. Isaiah 25-8. Gladness and joy will overtake them, and sorrow and sighing will flee away. Isaiah 51-11. Joy and gladness will be found in her, thanksgiving and the sound of singing. Isaiah 51-3. In his days, prosperity will abound till the moon is no more. Psalm 72-7. They will enjoy great peace. Psalm 37-11. They rejoice before you as people rejoice at the harvest, as men rejoice dividing the plunder. Isaiah 9-3. King Messiah shall speak peace unto the nations. Zechariah 9-10. Şimdi Okay. sen yine devam Enough edersin. for now. Evet. Yes. Röportaja Okay, devam edebiliriz. can I We ask can- one final question? Son sorumu sorabilir miyim? Son sorumu sorabilir miyim? diye Evet, soruyorum. buyurun. Yes, please go on. I would just like to conclude with my final question. If Mr. Oktar has any specific message that he would like to give to Israelis, anything that he would like to say to the people of Israel. Acaba Sayın Adnan Oktar'ın İsraillilere özel bir mesajı vermek istediği bir mesajı var mı?
Hepinizi çok seviyoruz. I love you all of you. Sayın Başbakan'a da selamlarımı And I'm sunuyorum. sending my regards to the Prime Minister. Her şeyin güzel olacağını, her I şeyin iyi believe that olacağını söylüyorum. I'm saying that Kral everything Mesih'in will be very zamanındasınız. good. You Artık are o living in the 3000 time of yıllık King çektiğiniz Moshiach. sıkıntı son Your buluyor. suffering of 3000 years is Sevinin, coming bunun to an end. You barışın should feel the joy güzelliği, of that. güzelliğinin You should iyiliği enjoy the her beauty of tarafı the saracak peace. inşallah. The peace will surround Bunun everywhere. neşesi içerisinde olun. Enjoy Filistin'le the bütün happiness Arap of that. ülkeleriyle There will be iç peace içe, between kardeşçe güzel Palestinians yaşayacağımız and döneme Arabic giriyoruz countries. We are inşallah. coming to a time where you will live peacefully Barışı, with kardeşi everyone. savunanlar, Those barışın, who kardeşliğin defend içinde olanlar, peace and brotherhood, kardeşliği sevenler, and those who love iyiliği, brotherhood, güzelliği and sevenler those who galip want beauty, gelecekler. they will be the victorious ones. Şeytanın orduları mağlup The olacaklar. armies of Satan will be defeated. Bundan sonra kavga gürültü There olmayacak. won't be fights or tension anymore. Bunun sevincini şimdiden You yaşayabilirsiniz. should start being happy because of that. Gereksiz tedirginliğe de gerek yok. And we don't need any unnecessary tensions El birliği or yapıp worries. bu kavga ortamını, bu gerilim ortamını yok We edeceğiz. Yok should ediyoruz zaten, cooperate görüyorsunuz. to get rid of this tension, and we are already doing that, as you can see. Alınan neticeleri de You görüyorsunuz. see the results we are achieving. Şeytan oyun oynamak istedikçe biz Satan şeytanın is ayağını kırıyoruz, Trying bacağını to kırıyoruz, play kolunu with us, kırıyoruz. but we are breaking his İlimle, arms, bilgiyle, his sevgiyle. legs, with knowledge, with love, with science. Dolayısıyla bütün İsrail So, halkına, İsrail I'm saying hükümetine, to all başbakana Israeli people, the sevgilerimi Israeli sunuyorum. government and Bütün your Prime Filistinlilere, Minister, that Müslüman I love all kardeşlerime, of them. And also Hristiyanlara I'm sending my love, hepsine regards barış, to all the iyilik, Palestinian Muslims, sevecenlik the Christians diliyorum. and Jews. Allah I wish hepinizi the korusun. best for all of you. May Allah protect all of you. Thank you very much for Çok having me on the teşekkür program. ederim. Çok teşekkür ederim.